Penularan virus corona di Kalimantan Selatan semakin meluas. Meningkatnya jumlah pasien ini berujung kurangnya alat pelindung diri bagi tenaga medis, sehingga mendapat perhatian dari berbagai pihak, salah satunya pengusaha printing nang berada di Jalan Rantauan Darat, Komplek Pembangunan Banjarmasin Selatan. Penularan virus corona di Kalimantan Selatan semakin meluas. Terlihat dari lonjakan pasien di rumah sakit rujukan di Kalimantan Selatan saban harinya. Meningkatnya jumlah pasien ini berujung kurangnya alat pelindung diri atau APD bagi tenaga medis. Sulitnya APD di Kalimantan Selatan pun mendapat perhatian dari berbagai pihak. Salah satunya pengusaha printing nang berada di Jalan Rantauan Darat, Komplek Pembangunan Banjarmasin Selatan. Karena sejak merebaknya virus corona di Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin, pengusaha printing pun ditutup sementara wan beralih dijadikan tempat maulah alat pelindung diri atau APD. Owner pembuat APD, Royadi Ahyar, wayah takoni Prima TV baisukan Jumat, 24 April 2020 memadahakan, bila pengolahan APD ini merupakan inisiatif sendiri, dikarenakan kondisi tenaga medis di rumah sakit wan di puskesmas nang kekurangan APD dalam menangani pasien. Menurut Royadi Ahyar, hampir sebulan pengolahan APD ini berjalan. Sudah banyak rumah sakit maupun puskesmas nang meminta dibuatkan APD. Dengan menggunakan jasa karyawan nang sebelumnya bekerja sebagai jasa printing, maka dalam seharinya pengolahan APD bisa mencapai 250 unit. Namun sejak diberlakukannya PSBB di Banjarmasin, maka bubuhan pekerja pun, ujar Royadi Ahyar, diberlakukan secara bergantian. Termasuk mengerjakan membuat APD diwajibkan menggunakan masker wan menggunakan pelindung wajah. Ya, jadi pembuatan ini karena inisiatif dadakan saja, kurang lebih sebulan yang lalu kami bikin, sebenarnya tidak langsung bikin beberapa banyak, jadi cuma mencoba saja karena kebutuhannya memang langka di pasaran. Terus kita juga mencoba membuat ini lantaran memang kita kerja di rumah sakit dan mengetahui tentang adanya kelangkaan, jadi coba membantu untuk pembuatannya. Dan memang sudah kita coba konsultasikan dengan para petugas medis agar bisa, walaupun tidak sama dengan yang dibuat oleh pabrikan medis untuk alat-alat pelindung diri ini, tapi setidaknya bisa membantu lah untuk mengurangi kelangkaan tersebut. Oke, Pak, untuk seharinya mungkin bisa menghasilkan berapa APD sih, Pak? Sempat kami yang tertinggi itu bisa bikin di 110 piece. Waktu masih karyawan tidak kami selang-seling, ya, tidak kami kurangi. Nah, kalau untuk saat ini mungkin maksimalnya antara 40 sampai 50 kalau misalnya ada permintaan sejumlah itu gitu. Per harinya. Cuman ya kita tergantung permintaan aja. Kalau untuk permintaan ini dari rumah sakit, ya, rujukan itu ya, Pak? Kebanyakan dari rumah sakit ya, sama puskesmas. Royadi Ahyar berharap alat pelindung diri nang dibuat untuk menangani pasien virus corona ini bisa membantu pemerintah dalam penyediaan APD.